tapi hasilnya bagus, settingannya pas. Ini plastik ya. Kali setting untuk ribuan plastik atau media datar lainnya ya. Settingan sangat mudah, nanti saya videokan di kesempatan berikutnya. Bisa ditumpuk sampai 5-7 plastik ya. Jadi tinggal apa itu menekan atau ya menekan ini ringan, dia bersih sendiri. Dua warna sudah bisa, ini karena kaca ya. Nanti apa itu bagian bawahnya nanti tinggal kasih lampu. Hasilnya presisi, konsisten, jadi ya ini ya gini terus gitu. Oke.